Awe nos ta den e training ya ku Grupo Melodia. Nos ta yudando algun di e partisipantenan pa e weekend di festival. I bèrdat nos tin algun siman ta preparando pa esaki i preparando pa e ultimo dia, e dia kulminante ku ta e weekend ku ta yega. Kuantu tempu bo sinti partisipando? Bon, por sierto Melodia mes, e grupo ta kumpliendo diesinku aña e aña aki i nos tin praktikamente kasi tur e añanan partisipando den festival. Si mi mester bisa ku nos tin diesinku aña si tokando diferente kamindanan i mayoria di e añanan nos a partisipá den e festivalnan tambe. Wèl, manera semper, nos semper nos ta preparando ku koronan tin biaha ta kambia, muchanan ta bai studia, pero nan ta bin bèk, pero nos ta, e grupo ta praktikamente e kern dje grupo a keda mesko i esei ta hasié bunita ku ya e musikonan konosé otro i ta fásil pa nos yega i komprondé e músika ku nos tin ku toka. Mi tin diesshete aña di edat i esaki ta ongeveer mi di kuater òf di sinku aña partisipando den e festival aki. E ta un festival ku ami ta gusta i p'esei mes mi ta aportando na esaki. Mi a gana algun bia, mi no ta sigur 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 kual di nan te, pero sigur si mi a gana un par di e festivalnan aki i p'esei mes mi ta akinan komo un trio, ami, Melody i Brayden lo ta partisipando komo trio di e festival Un Kanto na Aruba Su Himno i Bandera. Mi tin diesshete aña. Esaki ta bai ta mi di kuatro bia partisipando den Festival Un Kanto pa Nos Himno i Bandera. Esaki ta bai ta mi promé bia akompañando Melodia i mi lo ta kantando huntu ku Jaylon i Bryden. Esaki lo ta di dos aña mi ta partisipando. Mi tin diestres aña di edat i mi lo ta kantando ku Melodia.